namaphakatha kobukhulu imbeko eninike olusapho nathi ukuba sizame ukudibana nalo siyayibulela kakhulu. Sixolisa ke noko into yoba sithathe ixesha khange siqonde into yoba sawuthatha ixesha elingaka. Isizathu ke ibisesi kuba ngala mhla sasidibene sasithe abantwana aba benkosi kuzawufuneka badibane bodwa. Njengoba siyifumene ingxelo ke ngendlunkulu isixelele into yoba khange balifumane lo thuba. Ithuba benalo elokokuba babekise umntwana enkosi uSivento ilitye kwakuphela. Kwanyanzeleka ke ngokuba masithethe kunye nabo abantu ke besiqondene nabo njengoba benisithumile ibindlu kaMama Nobandla nomama Nosizwe. Umama Nobandla ke inkulu yakhe kuZanozulu, umama Nosizwe inkulu yakhe nguSivento. Bonke ezi zindlu zezika Nkosi uZoludumile. Kodwa ke umcimbi besiyowubuya ngayo uba ingapha babona bani bona angathatha isitulo sobukumkani esishiywe ngukumkani uZanozulu. Basixelela ke indlu kaMama Nobandla uba ibidibene yona yavana ngoNizole. Uazukiswe azelwe kwaMakhawula umntwana wayekhapha owafikiswa apha ekhaya. In fact wazalwa emfazini kuba ukumkani uZanozulu wazeka intombi kaNkosi uMakhawula apha kwaBhaca yahoda yangumfazi apha yasisalela lo mntwana. Yakhona ingxakana ke yasebukhosini yagoduka kodwa umntwana wakhulela apha ekhaya. Babona ke kungena umntwana wesilili, umntwana wokhuku ekukuphela kwakhe uZanozulu. Beyazi into yoba uZanozulu uqhambasele kumkani kwintombi ngentombi apha eziquka ke umntwana enkosi uYolisa Ndlovu. Ebengekho ke ube sihamba wafika samamkela wathabatha naye inxaxheba enkulu kakhulu kulaa ntlanganiso elubeka kuluvo lwabo. Kuye kwacaca ke into yoba kube khona ke into ezide zangenelela kule family, ingakumbi wakuba ukumkani ethe wagula. Kwakhona nezindlu ezithe qelele apha ebukhosini ezibona uba mhlawumbi uba ngahamba soba zizo ngokubona kwabo. Yaqatsela ke le nto ngoba umntwana enkosi akwazi uba athathwe ngoba omkhulu noThixo avume. Wahamba kumntwana enkosi wade waye ematyaleni ngabantu. Kuvuwene ke ngeli khaya ngelo xesha uba indlovukazi le uMama Nobandla abe nguye ogcina isitulo ngaxesha ikhaya eli emva kwezila lizobe libonisane ngabantwana bonke belikhaya. Bokhumbula ke abantu ababekhona emnqwabeni uba ukumkani uNdamase kaNdamase uDlovuyezu sikho ilanga lihlaba umhlaba wayithetha loo nto wade wasibonisa nesikhumba senkosi wasinika umama uNxasi. Khange phele lapho ke ibe yile nto yokokuba de urhulumente ngokungavani kuba kuthe kwabangaqondwana umntwana enkosi lo uYolisa waphinde naye ke wachongwa
into yoba ingathi imfanele le ndawo, kodwa kuyabonakala into yokokuba khange kude kubanjane kakuhle, kuba kabanjwana kakuhle ile khaya uphinde kwakhona ngathi uyathathwa zezinye izindlu ukuze kube khona laa msithu sehewu wakha ke ngoku isidubedube kweli khaya ngeyantluwano kweli khaya. Kwakhona nezinto ke zingena kulo makhasi onxibelelwano ngamaphakathi alapha ekhaya, yenza ke loo nto okokuba kungawani kweli khaya. Labe ke kodwa ikhaya eli limile ke ngoku lona kulo mntwana wokhulu, into yokuba hayi angabanjelwa kumakhulu. Nomntwana enkosi ke wayibeka uba hayi zange azibeke, wathathwa wavuma njengomntwana kokwakhe wasikwazelwa zonke izinto, kwabe kunjalo. Kwacaca uba ke kulaa ndlu xa sithi ke ingathi nibabini, ingathi ke nibacutha abantu babini nile ndlu, singade siye kule kaNosizwe indlu nithethe ngomntu omnye. Kwabonakala into yoba noko uzawufuneka uba kabasenza ubulungisa, iqale ke ngoku nomntwana enkosi lona unoxanduva aziqonde ukwenza bakhona le nto kuthiwa ukubuyezelana kwalaa ndlu iyodwa, and koomamakhulu koodabawo nakubantabawo kwabo in general bathethe ngazwilinye. And kwavela ke loo nto uba ingathi ukuze kulunge ngeke siyinike ixesha loo nto. Ngabusa ke njengephakathi into yoba abanawulinda nexesha nangokwelifutshane kuyenza loo nto, kuba bendicinga uba ndobe ndiyayigqisonga le nto apha kuFebruwari. NgoMatshi kukhutshwa ilizwi nje likliye esizweni kwamampondo athi xa siwela ngaphesheya kule ndlu kaNosizwe umama inkosazana yaseBathenjini, inkosikazi ke yalapha ekhaya, sifumene into yoba abanye abantu ngelaa xesha lebanga belikhona phakathi kwakumkani kwakumkani uThandizulu kunye noNkosi uZwelithumile, kwakhona ezinye izindlu zikaFaku ezithi makuhanjwe kothathwa intombi yenkosi kuyovuswa umzindlo, ungabulawa ndimakude, ahambe eyovusa indlu yasemzindlo ukuze akwazi ke ngokuvusa ubukumkani ngolo hlobo. Walotyolwa, kodwa kuyabonakala uba zange wasiwa nemzindlo wakwenzeka, kwanyanzeleka uba makaziswe ngapha ukunqanda ihlazo. Kwabonakala uba zikhona zona izinto esikweni ezilumezayo kuloo nto ezidalwa ke yantlukwano kwakule ndlu yobukumkani bakwaNyawuza. And wade ke wanyanzeleka umama lo intombi le uba mayigoduke. Igoduka ke iphethe ithole eli lesilo eli benilibona kuSivento, wakhulela ke ngapha eBathenjini. Ekhulele eBathenjini wabonakala into yoba elolwa qhekeko lwalapha eMampondweni, njengoba ndithi kwakuze kwakwakhe kwakungaso sizwe sonke, kwakukwabanye abantu bomzekela isizwe ngenxa yantlukwano yayikhona. Bawuqaphela kabantu uba ibango lalapha liqalanga ngoku, liqale ngoBhota noNelson ngo-1945. Bawuyazi ke abantu loo nto kuba lisaqhubeka ke loo nto qha iziveza ngohlobo nohlobo. And then kwakhona ke ngoku abanye abantu abayayo phaya ukuyothi noko mabathathe umntana enkosi abuye.
njalo njalo, and nguye efanele uba athathe esi sikhundla sishiywe ngumntakwabo uZanoZulu.